أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من يأبى يا رسول الله قال من أطعني دخل الجنة ومن أصاني فقد أبى أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Para alim ulama, para ustaz, para guru kami, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, jemaah solat maghrib Masjid Nurul Yakin yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Setiap amal yang kita lakukan harus berdasarkan yakin yang betul kepada Allah Ta'ala. Setiap amal yang kita lakukan harus berdasarkan yakin yang betul kepada Allah Ta'ala, bahawa tidak ada yang berkuasa melainkan Allah. Tidak ada yang menentukan segala-galanya melainkan Allah. Tidak ada yang buat segala-galanya melainkan Allah. Tidak ada yang menentukan, yang berkuasa atas seluruh makhluk melainkan Allah Ta'ala. Apabila yakin yang betul ada dalam hati, maka kita akan mudah untuk menunaikan perintah-perintah Allah Ta'ala. Tapi apabila yakin dalam hati tidak ada kepada Allah, rusak yakin kepada Allah, maka hidup kita, amal kita pun akan sia-sia. Satu orang kalau dalam hatinya ada rasa takut pada Allah, cinta pada Allah, malu pada Allah, tunduk pada Allah, maka kalau dia berjalan, dia akan tundukkan pandangan. Menundukkan pandangan karena rasa malu kepada Allah Ta'ala. Sebagaimana Rasulullah SAW kalau berjalan, Nabi selalu tunduk pandangan. Kalau angkat pandangan, Kalau angkat pandangan ke atas,
karena berharap kepada Allah. Tunduk pandangan karena malu pada Allah, takut pada Allah. Angkat pandangan karena berharap kepada Allah. Hari ini kalau kita tunduk pandangan kena mengantuk. Kalau angkat pandangan kerana ada cewek cantik, janda cantik, na'udzubillah. Maka asas dari perbaikan diri adalah membetulkan yakin dalam hati kepada Allah. Apabila betul yakin, maka betullah amal. Rusak yakin, rusak pula amal. Bagaimana cara betulkan yakin? Diawali dengan betulkan cakap. Betulkan cakap. Cakap keagungan kebesaran Allah. Kalau bercakap, zikir. Kalau bercakap, isinya dakwah. Jangan cakap benda yang sia-sia. Jangan mengatakan perkataan yang bisa merusakkan iman. Ni saya demam ni kerana musim. Bukan kerana musim. Sehat sakit datang dari Allah, bukan datang dari musim. Allah bisa datangkan sakit di musim hujan, Allah juga bisa datangkan sakit di musim panas. Dan ketika kita minum obat, betulkan lagi cakap kita. Alhamdulillah saya minum obat. Ikhtiar adalah perintah Allah. Ikhtiar berobat perintah Allah. Tapi yang menyembuhkan demam saya, batuk saya, sakit saya bukan obat. Yang menyembuhkan adalah Allah. Setelah kita betulkan yakin, tuan-tuan perempuan sekalian, maka syarat diterimanya amal, kata ulama, apabila kita beramal ikut contoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amal tak boleh ikut nafsu, tak boleh suka-suka kita sendiri, tak boleh. Amal mesti ada contoh. Contoh dari siapa? Contoh dari Nabi. Contoh dari sahabat-sahabat Nabi. Kenapa dari sahabat Nabi pula? Karena sahabat Nabi adalah murid-murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buat amal mesti ada tunjuk ajar dari para alim ulama. Kenapa? Kerana para alim ulama adalah pewaris-pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam di zaman Rasulullah hidup, terjadi gerhana matahari sehingga keadaan menjadi gelap waktu itu. Nabi segera mengerjakan solat sunat gerhana. Solat yang sangat panjang. Berdiri Nabi panjang, rukuknya panjang, iktidalnya panjang, sujudnya panjang. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa sambil menangis. Apa doa Nabi? Rabbi alam ta'idni alla tu'azibahum wa ana fihim. Ya Allah, bukankah engkau telah berjanji kepada hamba bahawa engkau tidak akan mengazab umat ini, tidak akan mengazab mereka selagi hamba masih ada di tengah-tengah mereka. Rabbi alam ta'idni alla tu'azibahum wa hum yastaghfirun wa nahnu nastaghfiruka. Ya Allah, bukankah engkau telah berjanji kepada hamba bahawa engkau tidak akan mengazab umat ini, tidak akan mengazab mereka selagi mereka masih istighfar, minta ampun, dan kami memohon ampunan kepadamu. Inilah kajian kita malam ini.
ada dua amal yang kalau kita kerjakan, ini bisa menjadi sebab keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Selamat dari azab dunia, selamat dari azab akhirat. Pertama, doa Nabi dalam solat gerhana. Apa doa Nabi? Ya Allah, bukankah Engkau ya Allah telah berjanji kepada hamba bahawa Engkau tidak akan mengazab umat, tidak mengazab mereka selagi hamba, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, masih ada, masih hidup di tengah-tengah mereka. Bapak Ibu sekalian, janji Allah Ta'ala bahawa Allah Ta'ala tidak akan mengazab umat Islam selagi Rasulullah masih hidup. Sekarang saya tanya kita semua, kita tahu, kita semua maklum bahawa Rasulullah sudah wafat. 1400 tahun kurang lebih Nabi sudah tinggalkan kita. Bagaimana caranya supaya kita tidak diazab oleh Allah? Kata ulama, dulu umat tidak diazab oleh Allah karena hidupnya Rasulullah di tengah-tengah mereka. Kata ulama, hari ini umat Islam pun akan dapat janji Allah yang sama, kita tidak akan diazab. Tapi ada syarat, kita hidupkan kembali amal Rasulullah, sunnah Rasulullah, fikir Rasulullah, lanjutkan kembali perjuangan Rasulullah, sehingga walaupun Nabi sudah wafat, seolah-olah, Bapak Ibu dengar ni, jangan salah faham, dalam tanda kutip, seolah-olah Nabi masih hidup lagi, seolah-olah Nabi masih hidup di tengah-tengah umat. Melalui apa? Melalui apa? Hidupnya amal yang ditinggalkan oleh Nabi, sunnah-sunnah Nabi, fikir risau Nabi, perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau ini tak ada, habislah umat ini. Salah satu contoh Bapak Ibu sekalian, dulu sudah pernah kita bahas, antara amalan yang bisa, amalan Rasulullah yang bisa menjauhkan kita dari kemurkaan Allah Ta'ala adalah memakmurkan masjid. Ada riwayat mengatakan bahawa apabila Allah Ta'ala akan menurunkan azab pada satu kampung, satu negeri, azab tersebut tak jadi turun, dialihkan, dipindahkan ke tempat lain. Ketika di kampung itu masih ada orang yang bolak-balik ke masjid. Menghidupkan masjid ini amalan Nabi, memakmurkan masjid arahan Nabi. Ketika umat hari ini menghidupkan masjid, memakmurkan masjid, bawa umat ke masjid, hidupkan amal-amal masjid, dengan sebab hidupnya masjid, seolah-olah masjid kita hari ini seperti Masjid Nabawi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masjid Nabawi di zaman Nabi, hidup amal, tidak terputus amal selama 24 jam. Masjid Nurul Yakin? Jawab. Masjid Nurul Yakin? Alhamdulillah 24 jam juga. Masya Allah. Apabila Masjid Nurul Yakin hidup terus amal 24 jam, hidup dakwah 24 jam, ta'lim wa ta'lum 24 jam, zikir ibadah 24 jam, khidmat 24 jam, seperti Masjid Nabawi di zaman Nabi dulu hidup, maka negeri kita, kampung kita, kawasan kita ini akan dijaga oleh Allah seperti mana Allah jaga Madinah dulu. Apabila masjid hidup seperti Masjid Nabawi di zaman Rasulullah, maka negeri kita pun akan dijaga oleh Allah.
Itulah sebab kenapa berulang-ulang, ayo bapa ibu bawa saudara kita, keluarga kita, tetangga kita bawa ke masjid. Bujuk mereka bawa ke masjid. Kenapa? Dengan sebab hidupnya masjid seolah-olah kita hidup di zaman Nabi dulu. Dengan hidupnya sunnah-sunnah Nabi, seolah-olah Nabi hidup di zaman kita lagi. Dan kalau fikir Nabi masih kita lanjutkan, risau Nabi masih kita lanjutkan, perjuangan Nabi masih kita lanjutkan, maka umat ini akan dibela oleh Allah, akan ditolong oleh Allah Ta'ala. Tuan-tuan perempuan sekalian, kita ambil satu contoh. Satu saja arahan Nabi terlanggar, satu, bukan banyak. Satu saja arahan Nabi kalau dilanggar, sahabat dulu kalah perang Uhud gara-gara terlanggar satu arahan Nabi. Apa kata Rasulullah? Pasukan yang di atas bukit tidak boleh turun meninggalkan bukit selagi perang belum selesai. Ini arahan siapa? Ini arahan Nabi. Pasukan di atas bukit tidak boleh turun selagi perang belum selesai. Ketika terjadi perang, ketika itu Khalid bin Walid masih belum masuk Islam, dia masih menjadi panglima tentara kafir waktu itu. Dia serang pasukan Islam, maka pasukan di atas bukit inilah yang memanah dari atas sehingga pasukan Khalid bin Walid kocar-kacir sehingga dia lari. Dan mereka lari ini meninggalkan banyak ghanimah, harta rampasan perang banyak tinggal. Pasukan di atas bukit menyangka dengan larinya pasukan Khalid bin Walid perang sudah selesai, dan mereka nampak harta sudah banyak ditinggal. Mereka pun nampak, mereka turun meninggalkan bukit. Padahal arahan Nabi tadi apa? Jangan tinggal, jangan tinggalkan bukit. Ketika mereka turun, Khalid bin Walid nampak, dia balik menyerang dari arah bukit, dari atas bukit. Dari atas bukit dia turun serang pasukan Islam, kerana bukit sudah kosong. Ketika itulah dua gigi geraham Nabi patah dan banyak sahabat-sahabat mati syahid dalam perang Uhud. Dalam perang Uhud, umat Islam kalah. Apa sebab tadi? Apa sebab? Langgar berapa arahan? Satu saja. Tuan-tuan perempuan sekalian, sekarang saya tanya ni, jemaah Maghrib Masjid Nurul Yakin ni, berapa banyak hari ini umat Islam yang langgar arahan Nabi? Jawab. Arahan Nabi, laki-laki berjemaah ke masjid. Ke mana? Yang laki-laki ke mana? Wanita muslimah tutup aurat keluar rumah, ni banyak bertelanjang di luar, langgar arahan Nabi. Para pemimpin, kata Nabi, sayangi umat, sayangi rakyat, jangan zolim, jangan berkhianat. Yang terjadi hari ini apa? Para ulama, Nabi disuruh, Nabi arahkan orang-orang alim supaya mendatangi orang-orang jahil, didik, ajar orang-orang jahil, orang-orang tak berilmu, supaya mereka takut kepada Allah. Arahan Nabi kepada siapa? Orang-orang alim. Kepada orang-orang awam, arahan Nabi apa? Belajar, cari orang alim, pergi bertanya. Apa arahan Nabi kepada orang-orang kaya? Bantu orang-orang miskin. Jangan sampai ada orang-orang miskin yang kelaparan, yang tak makan, yang susah, yang murtad gara-gara kemiskinannya. Apa arahan Nabi kepada orang miskin? Jangan minta-minta, jangan harap-harap, minta harap hanya kepada Allah. Dari beberapa contoh yang kita ambil dari arahan Nabi tadi,
dijaga tidak oleh umat hari ini, Pak Haji? Jawab, dijaga oleh umat tidak? Apa arahan Nabi kepada anak-anak? Jaga adab pada orang tua. Suara tak boleh lebih tinggi pada suara orang tua. Tak boleh menghardik, tak boleh cakap kasar, tak boleh berjalan depan orang tua, tak boleh duduk lebih tinggi daripada orang tua, tak boleh cakap panggil nama orang tua. Banyak adab. Dijaga ke arahan itu oleh anak-anak hari ini? Murid-murid yang belajar menuntut ilmu, jaga adab kepada guru, muliakan guru, hormati guru. Satu huruf saja ada orang yang mengajarkan kita, itu sudah jadi guru kita. Hari ini berapa banyak murid yang hilang adab kepada guru. Allahu Akbar. Apa arahan Nabi kepada para suami? Sayangi istri, jaga istri, bela istri, didik istri. Apa arahan Nabi kepada para istri? Jaga adab pada suami. Jangan buat suami tersinggung, sakit hati, marah. Khidmat suami, ikram suami, muliakan suami. Saya tanya Bapak Ibu semua yang hadir ni, adakah ini semua kita jaga arahan-arahan Nabi ni? Kita jaga? Kita jaga ke kita langgar? Kita jaga atau kita langgar? Ni ibu-ibu yang di belakang ni saya tanya, khusus yang wanita karir, gaji ibu lebih besar pada gaji suami. Macam mana ibu cara menjaga adab kepada suami? Hati-hati, hati-hati. Abang adik pergi kerja, jangan lupa nanti pampers anak ganti. Rice cooker tu pastikan nasi jangan sampai kosong rice cooker. Nanti sambal tu bang, yang lama tu panaskan. Itu depan tu sudah harus dipel tu. Adik pergi dulu. Assalamualaikum. Astagfirullahalazim. Allah. Bapak-bapak ada punya isteri yang begitu? Ibu-ibu tak boleh jawab, saya tanya bapak-bapak. Abang panaskan mesin mobil. Ni adik jam 8 ni sudah harus meeting ni, terlambat nanti. Cepat. Suami jadi supir, suami jadi budak. Berapa banyak hari ini terjadi perceraian gara-gara status istrinya PNS, suaminya tak PNS. Ketika mutasi pindah tempat jauh, rela berpisah, bercerai dengan suami. Ada berlaku terjadi? Bukan ada, banyak. Betul. Allahu Akbar. Perang Uhud, satu arahan saja terlanggar, kalah umat Islam. Hari ini berapa arahan yang terlanggar? Berapa arahan yang terlanggar? Terus ada kemungkinan kita umat Islam ni akan menang? Wajarlah kita ni hina, kita ni mundur, kita ni tak ada harga diri, tak ada maruah, tak ada kekuasaan, tak ada kekuatan. Kena arahan Nabi kita langgar. Ni bulan Maulid, di mana-mana sekarang buat kajian Maulid. Inilah sebenarnya momen untuk membawa umat kembali kepada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balik doa Nabi tadi apa? Ya Allah, Engkau telah berjanji kepada hamba bahawa Engkau tidak akan mengazab umat ini selagi hamba masih berada di tengah-tengah mereka. Nabi sudah tak ada, Nabi sudah wafat. Tapi kata ulama, apabila umat hari ini hidupkan kembali amalan Nabi, sunnah Nabi, fikir Nabi, risau Nabi, lanjutkan kembali perjuangan Nabi, seolah-olah Nabi ada lagi, hidup lagi di tengah-tengah umat, maka umat ini pun akan dijaga oleh Allah Ta'ala. Bersedia semua amal insya-Allah? Mau ikut arahan Nabi?
Nabi ni pimpinan kita, Bapak Ibu. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pimpinan kita. Maka sebagai pimpinan kita mesti ikutlah arahan. Pak Haji dulu ketika kerja di apa dulu, Sukapajar, perusahaan apa dulu, berani langgar arahan pimpinan, arahan bos. Oh, bahaya. Ada sini polisi hadir, tentara. Siap perintah komandan, siap arahan komandan. Okey, awak buat ni, buat ni, buat ni. Siap laksanakan komandan. Kalau ada hari ini bawahan diarahkan oleh pimpinan, kemudian dia buat benda lain, apa jadi, Pak Ji? Apa jadi? Apa jadi? Disayang ke dimarah oleh komandan pimpinan? Disayang? Oh, pastilah kena marah, kena tegur. Kalau hari ini kita hidup tak ikut arahan Nabi, apalah Nabi menilai kita agak-agak Allahu Akbar. Saya menyarankan, saya nasihatkan kita semua yang suka baca, coba cari buku atau kitab Amalan Sunnah Nabi 24 jam. Amalan Sunnah Nabi 24 jam, mulai dari bangun tidur sampai tidur lagi. Pelajari seperti apa Nabi. Malam ni kita tidur kan? Ada yang tak mau tidur malam ni? Nak buat amal sampai subuh ada? Ada yang nak buat amal sepanjang malam ni? Tak ada. Malam ni kita tidur. Maka Bapak Ibu sekalian, kita tidur seperti mana tidurnya Nabi. Kata ulama, orang yang tidur seperti tidurnya Rasulullah, kalau dia bangun, imannya akan meningkat, imannya akan terjaga. Jadi setiap nak buat sesuatu yang kita fikirkan apa? Ni Nabi buatnya macam mana yang ni Mau minum, dalam fikiran kita macam mana Nabi minum? Barulah hidup kita sesuai arahan Nabi. Kita nak makan, yang kita bayangkan macam mana cara makan Nabi. Kita nak masuk WC, macam mana Nabi istinja dalam kamar mandi. Begitulah 24 jam sepatutnya umat, Pak. Kita copy paste kembali kehidupan Nabi, kita bawa dalam kehidupan kita hari ini. Barulah betul kita hidup sesuai dengan arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia dua saja. Kalau kita tidak ikut arahan Nabi, kita ikut arahan siapa? Siapa? Kalau kita tidak ikut contoh dari Nabi, kita akan ikut contoh siapa? Satu lagi apa doa Nabi tadi? Ya Allah, alam ta'idni alla tu'azibahum wa hum yastaghfirun. Ya Allah, bukankah engkau telah berjanji kepada hamba bahawa engkau tidak akan mengazab mereka, umat hamba, selagi mereka masih memohon ampun, istighfar kepada Allah. Sehingga ini patutnya menjadi amalan. Banyak-banyaklah kita istighfar dan taubat. Banyak istighfar, banyak istighfar. Nabi berapa kali istighfar minta ampun pada Allah? 100 kali. Kita berapa kali? Kalau teringat Ustaz, kalau tak ingat tak buat. Macam kita ni lebih hebat, lebih bagus amal daripada Nabi. Nabi saja kekasih Allah masih istighfar minta ampun pada Allah 100 kali. Kita
Mata buat dosa, telinga buat dosa, mulut buat dosa, kaki berjalan tempat dosa. Banyak dosa kita buat. Masa lalu kita banyak dosa. Allah Akbar, kalau diingat-ingat malu kita. Seharusnya kita lebih banyak lagi minta ampun, istighfar kepada Allah Ta'ala. Maka saya mengingatkan diri saya sendiri dan mengingatkan tuan-tuan perempuan sekalian untuk sama-sama kita kembali betulkan kehidupan kita. Nabi kalau berjalan tunduk pandangan, kalau bercakap isinya dakwah, nasihat. Kalau Nabi berfikir, fikir Nabi 3 kata ulama. Fikir Nabi ada 3. 1, fikir Nabi fikir tentang keagungan dan kebesaran Allah Ta'ala. Bagaimana Allah Ta'ala ciptakan langit bumi, silih berganti siang malam, tiba-tiba hujan, panas, turun hujan. Dari mana hujan datang, macam mana Allah ciptakan tumbuh-tumbuhan, macam mana ada buah-buahan dengan rasa macam-macam, warna yang bermacam-macam, rempah dengan manfaat yang bermacam-macam. Ini semua ciptaan Allah. Banyak tanda-tanda keagungan kebesaran Allah. Pada diri kita sendiri pun banyak tanda-tanda keagungan kebesaran Allah. Yang kedua, kalau kita berfikir, duduk merenung, berfikir, yang kita fikir adalah akhirat. Apa nanti keadaan saya nanti dikubur? Macam mana keadaan saya besok di padang mahsyar? Catatan amal saya nanti tangan kiri ke tangan kanan ke dari belakang? Di titian sirat saya nanti lepas ke tak lepas? Itulah fikir kita sepatutnya. Kalau kita tak fikir keagungan kebesaran Allah, kita fikir akhirat. Kalau tak fikir akhirat, kita fikir umat. Bagaimana umat ini selamat, bagaimana umat Islam ini taat, bagaimana masjid-masjid kita hidup, bagaimana semakin banyak orang memakmurkan masjid. Itulah seharusnya fikir kita, Pak. Kalau kita berfikir, 3 perkara itulah yang sepatutnya menjadi fikir kita. Sekarang apa yang kita fikir? Macam mana 2024, Ustaz? Siapa agak-agak presiden? Grup merah ke? Grup kuning ke? Grup biru ke? Sudah ada baliho pasang sini belum? Sudah ada caleg-caleg datang ke sini dengar kajian, kemudian minta waktu untuk beri sambutan? Ada? Sudah ada yang datang untuk bagi bantuan tapi bersyarat, syarat ketentuan berlaku di 2024? Ada? Maka tuan-tuan sekalian, tidak ada cara untuk memperbaiki keadaan kecuali kita juga ada usaha ke arah memperbaiki umat ini sama-sama. Saya bersyukur semoga syukur kita ini, saya ini akan menjadi sebab bertambah nikmat. Bersyukur dengan adanya Masjid Nurul Yakin ini. Alhamdulillah. Saya fikir dulu ni awal saya semangat, tapi sampai hari ini masih semangat. Masih semangat ke dah loyo? Masjid Alhamdulillah macam mana? Masih semangat? Kan tak berubah Masjid Alhamdulillah jadi Masjid Innalillah kan? Tu jaga tu. Masjid Babu Sabar masih semangat? Di atas ni masjid apa? Jamiatul Zahid. Buat forum kerjasama antar pengurus jemaah masjid, bergotong royong kita memikirkan masjid, hidupkan masjid. Semoga Allah Ta'ala terima susah payah kita untuk agama ini. Tak lama Bapak Ibu, kita di dunia ni tak lama. Susah payah untuk agama, amal agama ni tak lama. Sampai kapan? Sampai kapan? Sampai mati. Kalau besok mati? Kalau besok mati? Tinggal 1 malam ni je lagi.
Sabar-sabarlah Pak Haji, lutut sakit, pinggang sakit, tetap ke masjid. Kenapa? Tak lama. Ibu-ibu jangan merasa letih menyiapkan sarapan, buka puasa untuk jemaah masjid. Jangan merasa sudahlah amal kita ni sudah banyak ni, dah cukup dah ni modal kita ke akhirat. Ditipu syaitan itu. Tak ada. Sahabat saja sudah dijamin surga masih merasa amal mereka sikit, apalagi kita tak ada jaminan. Ustaz, saya sudah jadi donatur di mana-mana, sedekah saya banyak, wakaf saya banyak, saya rasa saya sudah boleh cuti lah buat amal Ustaz. Saya sudah haji, sudah umrah berkali-kali, dah banyak ada amal saya buat Ustaz. Hati-hati. Sampai bila kita buat amal? Sampai mati. Kalau malam ni mati, tinggal malam ni je lagi buat amal, tak lama. Ni yang duduk-duduk menyandar ni, siap-siap lah. Yang dekat-dekat tiang, hati-hati, hati-hati. Dan nampaknya yang paling dekat ni saya Pak Haji. Dah terbatuk-batuk dah ada seminggu. Mungkin ini petanda ni. Dah bawa tanah dah. Allahu Akbar. Semoga kita semua meninggal dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam amal, jangan mati dalam keadaan buat maksiat. Semoga kita mati dalam keadaan iman sempurna, amal sempurna. Caranya bagaimana? Istiqomah, terus buat amal, kemudian kita jaga keikhlasan dalam amal. Buat amal semata-mata hanya karena Allah, tak ada karena yang lain. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, bukan lil Anies Baswedan, bukan lil Pileg, lil Pilpres, lil apa lagi, lil pujian, lil sanjungan, lil menantu, lil mertua, tak ada. Semuanya mesti lillahi rabbil alamin. Betulkan niat dalam amal, semata-mata hanya untuk dapat sayang Allah, ridha Allah, ampunan Allah Ta'ala. Semoga penyampaian yang sederhana ini bermanfaat, menggantikan Ustaz Dr. Herman Ghani MA malam ini. Beliau pun tak sihat. Ini banyak ni yang sakit ni, kita doakanlah. Semoga Allah Ta'ala jadikan sakit asbab kafarah dari dosa-dosa kita. Kita tutup majlis dengan doa tasbih kifarah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.